Miarsa, akéh inovasi sané kamedalang Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Buleleng. Silih tunggilnyané naur pajak bumi dan bangunan utawi PBB antuk luwu. Pajak bumi dan bangunan wantah sinalih tunggil pemasukan majeng pemerintah daerah sané kawigunayang pinaka dana pembangunan. Mangda prasida naur PBB manut galah sané sampun kajantenang, krama mapikayunan ngruruh pamargi mangda nénten ngwetuang pikobet anyar. Minakadi sané kamargiang olih krama ring Bank Sampah Karya Dharma Bakti, Dusun Gambuh, Désa Selat, Sukasada, Buleleng. Inovasi inucap satios ngicén kainganan majeng krama, sajeroning naur pajak sapisanan ngripta kahanan palemahan sané resik tur asri. Kepala Dinas Lingkungan Hidup Buleleng Putu Aryadi Pribadi nlatarang, program puniki wantah sinergi pantara Dinas Lingkungan Hidup sareng Badan Pengelola Keuangan miwah Pendapatan Daerah Kabupaten Buleleng. Ring inovasi punika, luwu sané kapupulang krama ring bank sampah pacang kasilurin antuk jinah sané prasida kawigunayang naur PBB. Ring Buleleng wau pinih kapertama kamedalang program naur PBB antuk luwu puniki ring wewidangan Dusun Gambuh, Désa Selat. Pantau bersama penyuluh lingkungan kabupaten mendorong bank sampah ini juga berkoordinasi dengan teman-teman di BPKPD, sehingga kalau ada kendala-kendala teknis bisa kita bantu fasilitasi sehingga program ini bisa berjalan, sehingga dua program bisa diselesaikan, pengurangan sampah, kepatuhan bayar pajak kepada daerah, sehingga pendapatan daerah juga bisa meningkat. Ini sangat luar biasa. Mudah-mudahan ini bisa disambut oleh bank sampah-bank sampah unit lain di Buleleng. Pengetahuan saya kalau di Buleleng ya, kalau di Buleleng, program inovasi menabung sampah untuk membayar PBB ini baru pertama di Banjar Dinas Gambuh ini, di Bank Sampah Unit Karya Dharma Bakti ini. Pamekas ring Désa Gambuh sampun wénten dasan kepala keluarga sané nyarengin program pembayaran PBB antuk luwu. Antuk kawéntenan program inucap krama marasa polih kainganan. Komang Yuda, Bali TV.